sidang jamaah Jumat yang berbahagia. Segenap lapisan dan garisan puja mari keuh senantiasa lé geutanyoe tapuwoe keu sidroe Po teu Allah. Allah nyang ka lheueh neupeugét jin ka deungon insan, mula phon Adam ngon Siti Hawa. Juga Allah Subhanahu wa Ta'ala pada uroe nyang berbahagia raya nyoe mantong neubri keupada geutanyoe taufik dan hidayah-Nya, sehingga deungon taufik dan hidayah Allah, geutanyoe uroe nyoe ka dapat tahadiri, yaitu saboh keuwajiban bak uroe Jumat. Juga seulaweuet dan saleuem tanyoe kirimkan keupada Nabi nyang agong, Nabi nyang rayeuk, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga kepada sahabat kerabat beliau sekalian. Juga seulaweuet dan saleuem mari geutanyoe kirimkan kepada ulama-ulama, baik ulama nyang ka awai neuwoe kepada Allah, maupun ulama nyang mantong na sidroe sapat teuk di ateueh rhueng donya nyoe, selaku sirajan wa munira. Kata-kata takzim penghormatan, terutama sekali pada gurée geutanyoe bersama, yaitu Abu Imum Syik Masjid, juga kata-kata takzim penghormatan kepada pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balai beuet, Abu Abati Walid, Abiya Walidi, nyang ulôn tuan hormati, juga kata-kata takzim penghormatan kepada Teungku Keuchik, Teungku Tuha Peuet, Teungku Tuha Lapan. Jadi, keu nibak nyan nyang khatib muliakan kepada panitia pelaksanaan masjid nyang geutanyoe cintai. Juga jadi keu nibak nyan kata-kata takzim penghormatan kepada ureuëng syik sidang jamaah Jumat nyang ulôn tuan muliakan. Maka sigohlom ulôn tuan jiôh keuneuk maju, sigohlom laju-laju ulôn tuan bicara, sama cit lagée khatib-khatib nyang laén, sigohlom geubaca limong daripada dua rukun al-khutbah. Sama cit untuk geuarah ataupun bahan renungan, bahan ulangan bagi geutanyoe bersama, nyang mudah-mudahan beujeuet lah keu sibagoe amalan tambahan, terutama sekali buat pribadi ulôn tuan, dan hendaknya kepada seluruh kaum muslimin sidang jamaah Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari geutanyoe renungkan saboh ayat Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wal 'asri," wahai Allah, demi masa. Allah Subhanahu wa Ta'ala neumeusumpah ngon masa, Abu meutuah. Bahkan di dalam ayat-ayat nyang laén, "Wadduha," pakon Allah Ta'ala geumeusumpah deungon watée? Karena watée nyoe sangat berarti bagi kehidupan geutanyoe. Lanjutkan ayat tersebut, "Wal 'asri innal insana lafi khusr." Keubiet-keubiet bahwa sungguh geutanyoe dalam keuadaan rugoe. Pakon rugoe geutanyoe? Sedangkan watée nyang geubri lé Allah Ta'ala keupada geutanyoe lam siuroe simalam 24 jeuem. Apabila watée tersebut geutanyoe pergunakan bak jalan Allah, maka watée tersebut sangat berarti bagi kehidupan geutanyoe. Tapi sebalik daripada nyan, ureuëng syik, apabila watée nyang geubri lé Allah Ta'ala keupada geutanyoe 24 jeuem, man 24 jeuem geutanyoe dalam keumaksiatan keupada Allah, maka watée tersebut sangat-sangat rugoe bagi kehidupan geutanyoe. Karena lé geutanyoe geubri umu lé Allah Ta'ala hanyalah sementara. Sedangkan lé geutanyoe hinoe lam donya merupakan cocok tanam, teungoh tapula padé, tamita amal, perbekalan untuk tawoe keupada Allah. Tapi meunyoe uroe nyoe geutanyoe lalée deungon keumaksiatan nyang meurajalela, peue arti dan peue makna dalam keuhidupan geutanyoe uroe nyoe? Maka, Rugoe nyang kiban nyang geupeugah lé Allah Taala. Rugoe geutanyoe manusia na dua boh rugoe. Rugoe nyang peurtama meurupakan rugoe udeb geutanyoe rab seugi maksiet, nyan cit ka jeulaih. Nyang keudua, ureuëng syiek nyang beubahgia, rugoe geutanyoe rab seugi ibadah. Peue makna dan peue arti rugoe geutanyoe rab seugi ibadah, hantom tadeungoe. Sateuk mungken akan ulôn tuan uraikan satu persatu. Rugoe geutanyoe nyang peurtama rab maksiet. Pakon rugoe geutanyoe rab maksiet? Geubri umu lé Allah Taala hanyalah relatif singkat bagi keuhidupan geutanyoe, tapi geutanyoe tapeurgunakan bak keumaksiatan keupada Allah. Geupeuwajéb seumayang siuroe simalam limong boh watée, hantom peureunah geutanyoe peubuet seumayang teuseubut. Seolah-olah seumayang teuseubut kon milék keuhidupan geutanyoe, meulainkan keu teungku-teungku lam gampông mantong. Kon Abu Meutuah. Nyan kheueh seumbahyang nyang geupeuwajéb keupada geutanyoe untuk meundekatkan diri geutanyoe keupada Allah. Takalon uroe nyoe, seubahagian daripada syedara-syedara geutanyoe jiteupeue nyoe bahwa keuwajéban bak uroe Jumat. Mereka beurpaling keupada teumpat-teumpat laén. Jitem jak ho laén keudroe. Jicok parang saboh. Iduek bak-bak utôm sawét keudroe. Han item jak keu meuseujid. Seolah-olah keuwajéban teuseubut konlah milék dia. Uroe nyoe keumaksiatan nyang geutanyoe lakukan luar biasa le. Pakon le? Utak-utak keumaksiatan ka lheueh tanyoe keureujakan, tinggai seumayang. Maksiet nyang luar biasa rayeuk. Karena seumayang nyan meurupakan keuwajéban. Nama geupeunan keuwajéban, hanjeuet tatinggai lé geutanyoe. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, rugoe geutanyoe rab seugi ibadah. Peue makna dan peue arti Abu Meutuah, ureuëng syiek nyang beubahgia, rugoe geutanyoe rab seugi ibadah? Ibadah uroe nyoe sabe-sabe geutanyoe keureujakan, uroe ngon malam sabe-sabe hana preh taibadah keupada Allah. Han seb ngon buet wajéb talakukan deungon buet sunnah. Malam-malam jula tabeudôh taseumayang tahajud. Tamunajat, talakée keuampunan keupada Allah Subhanahu wa Taala. Seudangkan bak pribadi geutanyoe iéleumé agama gohlom na, Teungku Meutuah. Na geupeugét peungajian inoe di meuseujid, geutanyoe gohlom talangkah keupada peungajian teuseubut. Ibadah sabe-sabe geutanyoe keureujakan. Buet wajéb hantom peureunah geutanyoe tinggalkan. Puasa wajéb sabe-sabe geutanyoe keureujakan. Han seb puasa wajéb talakukan deungon puasa sunnah. Lagée cuntoh bak uroe nyoe, 1 Muharram, talakukan, yaitu keuwajéban. Sunnah pun talakukan. Namun lam pribadi geutanyoe uroe nyoe, syedara meutuah, na iéleumé agama. Apabila hana iéleumé agama bak pribadi geutanyoe, nyan dikhawatirkan ibadah teuseubut mardudah, geutulak lé Allah Taala. Bék tapike lé geutanyoe uroe nyoe tinggai puasa mantong geutot lé Allah Taala lam neuraka. Tapi tinggai puasa wajéb geutot. Bék tapike lé geutanyoe uroe nyoe tinggai seumayang geutanyoe geutot lé Allah Taala lam neuraka. Tapi tinggai seumayang wajéb geutot. Tapi, utak daripada keumaksiatan geutanyoe adalah tinggai beuet. Apabila tinggai beuet lé geutanyoe, meusaboh ibadah han geutueng lé Allah Taala, kareuna pakon? Keupeue geuibadah, seudangkan bak tuboh geutanyoe mantong na keuadaan kuto. Pakon geupeurintahkan keupada geutanyoe untuk meununtut? Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimah. Pakon? Karena lé geutanyoe untuk meunembus ibadah geutanyoe trok keupada Allah beuna iéleumé ilée. Meunyoe hana iéleumé, kiban cara talakukan seumayang? Di dalam seumayang na rukon fi'li, qalbi, na rukon lam até, na deungon peurkataan, na deungon peurbuatan, lhée boh teuseubut. Na tatuoh nyan nyang dapat membatalkan seumbahyang. Rukon-rukon seumayang na tatuoh hana. Meunyoe hana tatuoh, uroe nyoe taseumayang cula calon. Itimoh gambe-gambe bu bak dhoe teumpat tarukuk, tabdeu dhoe teumpat musala. Namun ibadah tersebut cukup geutanyoe khawatirkan, han geutueng lé Allah Taala. Tapi apabila uroe nyoe geutanyoe teungku meutuwah, na beuet, bék tapeugah tajak u dayah. Karena meunyoe taneuk jak u dayah nyoe bék han mungken lé, aneuk mungken ka 12 boh sapoe. Dub tamita nafakah uroe nyoe keupada aneuk dan peurumoh. Disinan geucatat lé Allah Taala keupada geutanyoe meurupakan catatan amalan nyang luar biasa göt. Maté geutanyoe teungoh tamita, yaitu nafakah keupada aneuk dan peurumoh, geucatat keupada geutanyoe meurupakan maté dalam keuadaan pahala syahid. Luar biasa. Tapi, kon nyan nyang peureulée taneuk peugah. Putra cit, ibadah geutanyoe uroe nyoe meunyoe hana lom tabeuet lam sigoe minggu sigoe, nyan yo. Karena han geutueng ibadah tanyoe gara-gara tinggai. Tabeuet mantong di gampông lam sigoe minggu sigoe mantong hana hase malam Jumat meuteue. Talakée malam-malam Hameh tajak tueng gurée meusidroe mantong. Apalagi mungken di sampéng meuseujid na dayah, tajak tueng abi-abi. Tayue seumeubeuet inoe lam meuseujid. Nyan trok keunoe mantong. Apabila singoh geutanyoe maté teuh, meuninggai teuh, habéh umu teuh, maka mungken geutanyoe, watée geutanyong peurtanyaan lé Mungkar wa Nangkir, di situ ada jawabannya. Na ka seumayang gata masa lam donya? Wahai malaikat, lôn uroe nyoe dalam keuadaan beuet, malaikat. Lôn seumayang tieb sabe-sabe na, tapi neucatat nyang hana. Na catatan bak droeneuh meurupakan catatan amalan nyang brok. Tapi lôn peugah bak droeneuh uroe nyoe, hai malaikat, kon hana geuteupeue malaikat bahwa tanyoe talakukan hak seumayang. Seumayang nyan hana iéleumé. Geuteupeue mandum geuteupeue, cuman geuneuk tanyong bak geutanyoe. Karena takala geutanyoe tawoe keupada Allah, ubena peurbuatan-peurbuatan geutanyoe masa lam donya geuputa balek takala sakratul maut tiba. Contoh geutanyoe uroe nyoe sibagai ureuëng nyang meu'en sinetron. Apabila göt bak tameu'en, watée puta pih göt. Meunan cit apabila uroe nyoe tameu'en geutanyoe deungon peunoh keumaksiatan keupada Allah, maka lé geutanyoe, filem nyang geutanyoe meu'en hinoe lam donya meurupakan filem nyang no sensor. Hana bak sensor. Kiban cara geuneuk puta meunyoe kon azeub geubi lé Allah Taala. Maka woe pada dasar, apabila geutanyong lé malaikat, "Ma rabbuka?" Jeuet tajaweueb karena na beuet. Karena nyan deungon peurtanyaan tauhid nyang geutanyong lé malaikat, "Ma rabbuka?" Soe Tuhan gata? Tateupeue jaweueb. Karena na beuet malam Jumaat, na beuet malam Hameh, nyan nyang harus geutanyoe mita. Man kiban makna geutanyoe rugoe rab segi ibadah nyang keu lagée lôn peugah nyan. Kiban lagée lôn peugah nyan, na taibadah tapi hana beutôi ibadah. Tapi apabila ibadah geutanyoe ka beutôi, nyan Allah Taala nyang mampu meunerimanya. Geutanyoe hana teupeue bahwa amalan geutanyoe peue geuteurimong peue han. Lôn seundiri hana lôn teupeue, dan gurée-gurée nyang laén pih hana geuteupeue peue lôn ka asoe syeuruga ataupun lôn ka asoe neuraka. Meusidroe ureuëng pih hana geuteupeue bahwa geutanyoe asoe syeuruga, hana geuteupeue. Boleh jadi uroe nyoe taibadah cula-calo teuh geucatat meurupakan peurbuatan nyang brok. Ih, meu'en lam bak até. Aleuh taibadah na seumayang ka wajéb ka lheueh talakukan. Ibadah-ibadah nyang laén ka lheueh geutanyoe keureujakan. Ukeue lom até keu até. Kiban makna até keu até? Nyan bék na brok lam tuboh geutanyoe. Makna brok, brok até, brok zan keupada manusia-manusia nyang laén. Geulanjutkan hadis, ayat tersebut, "Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr." Keucuali illa, geuh lé Allah Taala, ureuëng-ureuëng nyang hana rugoe, meurupakan ureuëng-ureuëng nyang seunantiasa ureuëng tersebut beriman kepada Allah, ureuëng-ureuëng nyang meuiman. Kiban ureuëng-ureuëng nyang meuiman? Ureuëng nyang meuiman tatkala taseubut yaitu nama Allah, geumeutar hatinya. Yo, uroe nyoe ideungoe yaitu keumandangan azan di ateueh puncak meuseujid. Seolah-olah itu panggilan daripada Allah, tinggalkan kegiatan-kegiatan yang lain. Beurangkat keunoe meuseujid. Apabila keumandang azan sudah tiba, le that-that buet nyang harôh geutanyoe keureujakan, meuliaran péng, tinggalkan kegiatan nyang péng miliaran tersebut. Bermunajat, beribadah kepada Allah. Tinggalkan ata-ata. Alhamdulillah, apabila geutanyoe uroe nyoe ka tatinggalkan segala kemaksiatan kepada Allah. Watée tadeungoe-deungoe azan, bék seolah-olah azan nyan kon kepada geutanyoe. Apabila uroe nyoe azan hana lé lam gampông Abu Meutuah, siuroe simalam limong boh watée nyang na di dalam masjid, nyan gampông geutanyoe galom udeb bak bidang agama. Na saboh gampông nyang ulôn tuan langkah, nyoe hana lôn peugah gampông. Saboh meuseujid. Trok lôn keunan Jumat, paih keuneuk-keuneuk azan, meusidroe ureuëng golom na. Meuseujid geuboh plé. Lheueh lôn khutubah watée nyan, lôn tanyong, "Hai Teungku, pakon meunoe lôn jak meusidroe ureuëng tan bahkan meuseujid neuboh plé?" "Meunoe, hai Teungku, hana jeuet buka. Itamong kamé, itamong leumo lam seumeujid. Lam seumeujid itamong, iteumé tamong leumo, iteumé tamong kamé. Berarti seumeujid nyan hana pernah geuibadah. Meuseujid nyan hantom pernah teumpat berkumpul, yaitu ureuëng-ureuëng Islam. Limong boh watée mungken lôn yakin meusaboh watée hana jamaah." Nyan nyang cukup geutanyoe khawatirkan. Uroe nyoe takalon lé geutanyoe, kafé, Yahudi, mereka merupakan ureuëng-ureuëng nyang kufur, ingkar terhadap perintah Allah. Namun mereka-mereka itu, tatkala tiba waktu beribadah, walaupun ibadah awaknyan ibadah gura-gura, hai ureuëng kafé, pat beutôi sit hana geutueng lé Allah Taala ibadah kamoe ta. Ji ibadah uroe minggu hana iwoe-woe. Rutin awaknyan, item tôb toko. Cina nyang na ilok seumawé. Itôb toko bandum ibadah kepada Allah uroe minggu. Tapi uroe nyoe geutanyoe ureuëng-ureuëng Islam na balasan, tapi han tatuoh balasan tersebut. Tatem duek keudroe lam lampôh-lampôh. Yo, teutab ibadah kepada Allah sang-sang situtông tuboh. Na burông-burông lapan kadang lam tuboh. Nyan han hai tajangkau ureuëng. Maka lé geutanyoe uroe nyoe Abu Meutuah ureuëng syiek nyang berbahagia. Mudah-mudahan lé geutanyoe dua boh nyang ulôn tuan peugah meunoe beujeuetlah keu sibagoe amalan tambahan, terutama buat pribadi ulôn tuan dan hendaknya kepada seluruh kaum muslimin sidang jamaah Jumat nyang ulôn tuan muliakan. Beujeuetlah keu saboh bingkisan. Nyang bingkisan tersebut geutanyoe pasoe di dalam kehidupan geutanyoe, tatipék hinoe lam até teuh, supaya geutanyoe seulamat donya dan akhirat. Beuna beuet. Laén hana lam kehidupan geutanyoe. Apabila uroe nyoe hana beuet lé geutanyoe, dum taeu ajaran-ajaran baru nyang ka berkecimpung. Le ka, rata sagoe ka, bahkan di Aceh Utara uroe nyoe na padub-padub boh ajaran nyang ka berkecimpung di dalam gampông-gampông. Bahwa kamoe, peureuté-peureuté, penceramah-penceramah nyang na di Aceh na pernah meuduek geupeugah masalah-masalah aliran-aliran sesat nyang na di dalam gampông uroe nyoe. Le macam ka. Bahkan ratéb-ratéb uroe nyoe han teupeue meuratéb pih dum. Hana kheun la ilaha illallah. Hana meutateupeue meuratéb pih dum. Yang pada dasarnya itu bukanlah milik kita, itu milik para aulia-aulia Tuhan. Nyang ratéb-ratéb han ék tapaham lé geutanyoe, nyan ratéb-ratéb aulia. Geutanyoe nyang mantong-mantong na Facebook, nyang mantong-mantong tajak u blang, peue tapeue aulia-aulia droe deungon ratéb nyan. Geutanyoe nyang buet jak u blang, jak u blang laju, bék tapeue aulia-aulia droe. Dum lam gampông uroe nyoe. Maka peureuté-peureuté mubalek-mubalek nyang na di Aceh Utara uroe nyoe geuneuk ubasmi atra nyan. Maka uroe nyoe apabila na trok ratéb-ratéb nyan lam gampông geutanyoe uroe nyoe, yue minah yue, duek keudeh lam utông-utông ria, bék keunoe lam gampông geutanyoe. Ya, meunan, mudah-mudahan beujeuetlah keu sibagoe amalan tambahan, terutama buat pribadi ulôn tuan dan hendaknya kepada seluruh kaum muslimin sidang jamaah Jumat nyang ulôn tuan muliakan. Jinoe tatamong di dalam limong daripada dua rukun al-khutbah, di mana terdapat kejanggalan, kekurangan daripada rukun. Nyoe neutulông tegur supaya Jumat geutanyoe sah.